pagi Bu, selamat pagi teman-teman. Perkenalkan, nama saya Nadia Bakpahan dari Prodi Etika Kebidanan Tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktekkan cara batu yang baik dan benar. Yang pertama adalah menggunakan tisu dengan cara seperti ini untuk menutupi hidung dan mulut. Dan yang kedua adalah kita dapat menggunakan lengan bagian dalam dengan cara seperti ini. Dan yang ketiga adalah kita dapat menggunakan masker seperti ini. Fungsinya adalah untuk melindungi virus agar tidak terkontaminasi dengan orang lain. Sekian dan terima kasih. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman-teman.